Méditation d'un proscrit sur la peine de mort, l'exécution. C'était l'heure agréable où le jour qui décline ramène la fraîcheur de la brise marine, où l'on respire en paix. C'était un soir d'été. Le soleil semblait fuir avec rapidité et, prêt à se cacher, le soleil qui peut-être dans ce funeste jour n'aurait pas dû paraître, éclaira tout à coup d'un rayon solennel le front humilié du jeune criminel. Au moment où le ciel, commuant sa sentence, admettait du guerrier la noble pénitence, la lumière effleura ses boucles de cheveux, et la hache levée en réfléchit les feux. De l'équité d'un dieu, cette lueur complice ainsi montrait le crime au glaive du supplice. Et le cœur le plus dur en fut glacé d'horreur, tels les peuples jadis croyaient dans leur terreur que, des décrets du ciel échevelés ministres, se levait la comète et que l'astre sinistre, comme le sceau divin des réprobations, sur la tête des rois balançait ses rayons. Tout est dit, il est temps que l'arrêt s'exécute. Les heures vont passer leurs dernières minutes. Ces crimes sont absous. Pour la dernière fois, les grains du chapelet ont tourné sous ses doigts. Tranquille et sans orgueil, il demande au vieux prêtre ce que Dieu peut lui dire en le voyant paraître. Et puis de son épaule arrachant son manteau, il livre ses cheveux à l'affront du ciseau. On le dépouille. Il perd cette écharpe charmante qu'en pleurant ses amours lui broda son amante, qu'il crut comme au combat emporté au tombeau. Pour lui couvrir les yeux s'apprêtait le bandeau, quand son superbe front repousse un tel outrage. Dans son cœur indompté, ramassant son courage, et d'un profond dédain soulevant la fierté. Esclave à mes regards, laisse la liberté. Le crime est une dette, un peu de sang la quitte. Je te donne le mien, prends tout, que je sois quitte. Devant ce brave captif, si la mort ne peut fuir, je veux qu'au moins mes yeux puissent la voir venir. Et sur le noir billot, il va poser la tête. Le bourreau stupéfait le regarde et s'arrête. « Allons, frappe !» Et vers lui le bourreau se courba. « Frappe donc !» cria-t-il. Et la hache tomba. Le tronc recule et mord, le sang jaillit et coule, la tête convulsive au loin bondit et roule. L'œil terne agite encore un regard effacé, puis la bouche se serre et la vie a cessé. Hommage à Monsieur de Lamartine. Dieu merci, je me sens âme assez forte en moi pour dire hardiment, selon toute ma foi, ce que j'ai sur le cœur contre ces pamphlétaires qui de volcans boueux fécondent les cratères, jettent au vent l'honneur des réputations et mentent à la muse ainsi qu'aux nations. Aboyeurs de places publiques, brocanteurs de sales reliques que vous nommez la liberté. Arrière, arrière les pilates, les donneurs de louanges plates aux monstres popularité. La satire en ses anathèmes n'a pas besoin d'impurs blasphèmes, coupables indignations. Allez dans la voie, elle est ample, mais vous souillez le seuil du temple, vendeur de profanation. Je descends sur vous, moi, poète, armé de la verge qui fouette les hypocrites de vertu. Et sous de luisantes écailles, je fouillerai dans vos entrailles et je crierai « Toi, que veux-tu » Toi qui renias un beau rôle, qui ne sais pas que la parole ne doit jamais homicider. Toi qui deviens un mauvais ange et sur des colonnes de fange semble à l'aise t'accouder. Toi qui gagnes un vil pécule, à trafiquer le ridicule, à mâcher toujours du venin, et sur le luxe de tes rimes glissent des mots qui sont des crimes. Oui, toi, versificateur nain, oui, que veux-tu ? Jugeons tes comptes, montre-moi le tarif des hontes que tarde ton vers avili. Pourquoi des peuples qu'on égare, façonnés, menteurs et barbares, ces haines qui prennent le pli ? Pourquoi professe en calomnie de la vieillesse ou du génie arracher un fil au manteau et pour de misérables sommes jeter en pâture des hommes aux fureurs de ton alecto ? Ah, c'est vous qui l'avez tuée, la satire, prostituée, dont le pouvoir est impuissant, parce que fausse, haïssable, elle a fait mentir sur le sable des lignes écrites au sang. Est-ce donc là que vous en êtes, qu'il ne vous faut plus que des têtes ? Et vous regardez alentour comme si toi que l'on vénère, ô ma liberté dans ton air, tu couvais des œufs de vautour. Ma sainte liberté, je t'aime, sans foudroyer d'un anathème, sans maudire un seul nom humain,
car on se repent de maudire, de s'être gonflé le cœur dire, quand l'histoire a son lendemain. Après l'orage de la veille, l'humanité qui se réveille, voyant tant de germes éclos, tant de vérités qu'on s'évite, tant d'épreuves que l'on évite, et d'engrais derrière les flots, se rassure en la providence qui, d'une oublieuse imprudence, ne compromet pas l'avenir. Si le progrès d'hier s'enraie, c'est qu'une vérité plus vraie pour le dépasser va venir. Or, gardons mieux nos âmes chastes. N'oublions plus que les contrastes s'harmonisent par une loi. Laissons les passions s'éteindre. Si quelqu'un erre, aimons le plaindre. Respectons quiconque a sa foi. Ainsi votre tête se grise d'une liberté mal comprise. Rétrograde républicain, vous qui d'un siècle ôtez la pierre afin d'exhumer Robespierre, dictateur pour des mannequins. Ce n'est pas moi qui la renie dans les luttes de son génie, la grande révolution. Elle a travaillé sa journée, sa moisson fut bien moissonnée, son char ouvrit notre sillon. Lorsque l'Europe était en boule, lorsque les peuples faisaient foule, se dressant en monts ennemis, elle ne perdit pas courage et remua, belle de rage, chaque sol où son pied s'est mis. Certes, messieurs les jeunes airs, certes, vous avez eu des pères dont les ombres s'allongent haut, mais vous qui finissez la tâche, ne regrettez point une tâche, n'espérez plus en l'échafaud. Ah, plus heureux de la morale, de la religion qui râle, pure, défendez les intérêts. Ceux-là brilleront sur les autres qui vont pacifiques apôtres à son tour servir ce progrès. La loi politique n'a force que si le luxe de l'écorce vient de la sève du dedans. Orgueilleuses impatiences, régénérer les consciences. Celui qui prouve, c'est le temps. Almanach des Muses, 1832.